Kain ikaw, baby. Ano kinakain mo? Baby, ano kinakain mo? Ano kain mo? Sasamuol ka na. Ano kain mo? Kain pa, dali. Yum. Yummy. Sino kumakain? Sayel. Ano ginagawa ni Yayel? Ano ginagawa ni Yayel? Ano kain mo? Spaghetti? Ano? Ano ulit? Ano kinakain mo? Tapos, anong ginagawa mo? Kain. Ano kinakain? Kain. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo, baby? Sayel? Jen? Be? Ay, may Judil pa pala yun, no? Ano? Ulit. Sige na. My name is... Sayel. Bildad. Oh, yung Bildad. How old are you? 2. Ilan na yung 2? Sige na, ilan yung 2? Count tayo. 1. 2. Sunod. 4. Sunod na. 5. 6. Wow! Kain siya, oh. Wow! Kanta. Tara. Ano yung kanta mo? 1, 2, 3, go. Tara. Tara. Sumama ka. Lugar. Sana lugar. Ano yun? Yung lyrics, di? Tara. Tara. Gusto yan kita. Isen yan. Ano yung SM? Ano yan? Ano tanong mo? Asan? Kanta na. Kanta na. Uwi ikaw luban? Wala. Kailan ka uwi? Opa. Kailan? Uwi na ikaw? Bye-bye! Punta ikaw, mama? Opa. Wow, baby namin. Hello! Kain ng baby, kain. Ano pangalan ko? Ano pangalan ko? Ano pangalan ko? Ano ulit?
Ano ulit pangalan ko? Di ba Tita James tawag mo sa akin? Sino daddy mo? Mami. Mami. Ano? Chen? Mami, Chen? Sino tito mo? Tito? Sino tito? Tito ano nga pangalan? Sino? Sino pang isang tita? Sino? German. Sino pa isa na tita mo? Tita? Sino pa? Bibi? Bibi? Tita? Tita? Sino pa tita? Ila. Tita Util. Ano pangalan papa? Papa? Papa James. Papa James muna. Papa? Sino? Papa James. Mama Kim. Tito John. Tito John. Tito John muna. Sabihin Tito John. John. Wow! Ulit John? Saan ang bahay natin? Nana. Asan na? Nana. Wala na. Taga saan ka? Taga saan ikaw? Tacloban? Tacloban ka? Di ba taga Pasay ka? Hindi ko Pasay? Hindi. Tara, tara, bakit? Bakit? Sabi mo, bye-bye. Bye-bye, love you. Kiss. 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 Kita mau. Saya mau. Kita mau. Saya kangen. Kita kangen. Saya mau bobol. Kangen. Saan ka punta? Opa. Saya baho! Saya pangit! Saya babot! Roar! Kanta-kanta tayo. 1, 2, 3, Tara! Tara! 1, 2, 3, Tara! Tara! Tumakas! Saan ikaw punta? What's your name? Saye. My name? Ulit. Good boy yan, tita. Pakinggan mo siya, tita, ha? Wait lang. Bright yun na, baby. Bright ikaw? Man, pakinggan mo siya, tita. Bright siya, ha?